Þá ég klæddur kominn á ról, lagður af stað frá gistihúsinu Salthúsið á Skagaströnd. Hérna hef ég gist áður en nokkra sinnum, hér var ég með fjölskylduna í sumar því að aðstaðan hérna, hún svolítið skemmtileg, hérna þvotta aðstaða. Hér stutt í allt, það stutt út í Kálshamarsvík, það stutt inn á Blönduós, örstutt yfir á skíðasvæði Tindastólli og þegar ég kem heim á kvöldið þá get ég þvegið að mér eldað allt eins og þarf að vera. Þetta næstu þess að vera heim hjá sér og hérna á Skagaströnd einstaklega friðsælt og gott að vera líka. Ég gaman þessu. Nú ég kominn að skíðasvæðinu í Tindastóli, ekki langt frá Sauðárkróki og hér fyrir norðan eru mörg skíðasvæði en ég ekki komið hingað áður og ég virkilega hrifin af því sem ég sé. Hér eru flotta lyftur, hér eru eina lengstu skíðabrekkur landsins, eitthvað fyrir alla. Hér eru troðið gönguspor alla daga, hér eru töfrateppi fyrir krakkana, hér eru diskalyftur alveg upp á topp á Tindastóli sem rúmlega 900 metra hæða, tæplega 1000 ef ekki að segja það. Þannig að hér finna allir eitthvað við sitt hæfi líka ef þú vilt koma með stíkasleða en eða slönguna, þá líka aðstæða fyrir það. Þannig að bókstaflega fyrir alla. Borgarsandur, þetta eru 4 kílómetra löng sandströnd hérna við Sauðárkrók. Og virkilega skemmtileg gönguleið. Það eftir að ganga frá gömlu brúnni yfir Héraðsvötnin. Hér sem leið liggur eftir fjörinni alla leið á Sauðárkrók og það um 4 kílómetrar. Virkilega gefandi, skemmtileg, virkilega auðveld gönguleið. Þú skemmir ekki sandurinn fyrir ef við erum með krakkan á ferðinni. Hér á bakvið mig sjáum við Glaumbær í Skagafirði. Þetta einstaklega vel varðveittur torfbær, það var búið í honum til 1947. Kíkjum að sinn. Það virkilega gaman að kíkja svona inn í þessa gömlu torfbæ okkar. Þau veit okkur ákveðna innsýn inn í líf genginna kynslóða, auðvitað erum við að horfa á heldrimanna heimili og allt þannig, þannig að aðbúnaðar alþýðunar er ekki til sýnis eins og staðan er, en virkilega áhugavert fyrir okkur nútíma fólkið að labba hérna inn og reyna að setja okkur í þessi spor og sjá hvort að við yfir höfuð getum búið á heldrimannaheimilum. Já, hvað þá kottbæði? Hérna á Hofsósi einn allra skemmtilegasta sundlaug landsins. Það óvíða í sundlaugum betra útsýni heldur en hér. Hér horfum við beint út í Drangey, hér horfum við út á Skagafjörðinn. Það hér unaður að kíkja hérna á mig.